Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сын бантыст саразын 100 бонмӕ ӕмӕ йӕ дарддӕры архайд. Президент Бибылты Анатолий ӕргом дзуаппытӕ лӕвӕрдта журналистты фарстытӕн. Арфӕйы ныхӕстӕ, майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ массон информацион фӕрӕзтӕ минӕвӕрттӕ банысан кодтой сӕ профессионалон бӕрӕгбон. Ӕрӕздӕхдзӕнис нӕм цӕттӕ специалисттӕй фидӕны стоматологы архайд ӕмӕ перспективӕтӕ. 100 боны рацыд Бибылты Анатолий президентӕй ӕвзӕрст куы ӕрцыд, уӕдӕй. Цы йын бантыст саразын ӕмӕ йӕ дарддӕры архайды фӕдыл нӕ бӕстӕйы сӕргълӕууӕг абон ӕргом ныхас кодта массон информацион фӕрӕзты минӕвӕрттимӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы. Цымыдисгӕнӕг фарстӕм радта нӕ уацхӕссӕг Козаты Дзерассӕ дӕр. Президент ӕмӕ хицауады пресс-службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг кусӕгон балцы уыд 12 хатты ӕмӕ уыцы рӕстӕджы фембӕлд Уӕрӕсейы ӕмӕ ӕндӕр регионты политиктӕ ӕмӕ амалиуӕггӕнджытимӕ. Бафыст ӕрцыд ӕхцайы барамынды бӕрц. Президенты номыл балӕвӕрд ӕрцыд 2000-ӕй фылдӕр куырдиаты ӕмӕ йӕхимӕ та райста 770 адӕймаджы. Баххуыс кодта цалдӕр ӕххуысхъуаг бинонтӕн. Хатдзӕгтӕ аразгӕ Бибылты Анатоли йӕхӕдӕг дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, министрадтӕн нысан ӕрцыдысты къухдариуӕггӕнджытӕ, фӕлӕ хицауады сӕрдар нӕма не снысан кодта йӕ хӕдивджыты. Фӕлӕ уый ахӕм стыр проблемӕ нӕу ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис. Уый бирӕ фӕдзырдта паддзахадон бюджет баххӕст кӕныны фӕдыл дӕр, уымӕн ӕмӕ финансон уавӕрыл баст у нӕ адӕмы царды ӕмвӕзад. Значит, сегодня мы реанимировали Ленингорский пивзавод. Значит, хочу сказать, что мы туда не привлекаем именно инвестиционные деньги. Это частный инвестор, который вкладывает в Ленингорский пивзавод 50 миллионов рублей. И причем доля государства, подчеркиваю, доля государства будет 50 плюс 1 процентов. Это тоже довольно-таки существенное, я считаю, достижение. Какие еще серьезные такие моменты? Это переговоры с руководством Мегафона. То есть в 2018 году по предварительной уже такой договоренности вот те злополучные проценты, которые, значит, должно получать государство, они будут поступать уже в 2018 году. Журналисттимӕ ныхас кӕныны рӕстӕджы президент загъта, зӕгъгӕ, нӕ дзурдзӕн раздӕры рӕстӕгӕй цы проблемӕтӕ баззад, уыдон фӕдыл. Уыдон аиуварс кӕныны фӕдыл та райсын хъӕуы конкретон мадзӕлттӕ, ӕркӕсын хъӕуы пенситӕ фидыны фарстмӕ дӕр, цӕмӕй афӕдзы фӕудмӕ ацы фарст дӕр скъуыддзаг ӕрцӕуа. У нас проблема может появиться в конце года по пенсионному фонду, что нам надо будет привлекать откуда-то финансовые средства. Почему? Потому что тех средств, которые сегодня доходят до пенсионного фонда, их недостаточно, ежемесячные доходы имеется в виду. Рӕхджы профессионалон парламенты тыххӕй бафыст ӕрцӕудзӕн барамынд. Цӕттӕ у бафыссынмӕ ноджыдӕр иу барамынд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕггӕнджытӕн льготон кредиттӕ дӕттыны фӕдыл. Куыст ма цӕуы иу документы фӕдыл. Уымӕ гӕсгӕ амалиуӕггӕнджытӕн паддзахадон бюджетӕй нымад цӕудзӕн 2%, загъта президент. Азы фӕудмӕ арӕзт фӕуыдзӕн тӕрхондонон реформӕ дӕр. Судебная реформа, конечно же, будет проходить. Вопросов, конечно, очень много, но для этого и есть реформа, чтобы эти вопросы все снять. Фӕстаг рӕстӕджы нӕм цы стыр фыдракӕнд ӕрцыд, уый фӕстиуӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд фарст республикӕйы криминогенон уавӕры фӕдыл. Бибылты Анатоли банысан кодта ацы хъуыддаджы ӕппӕт тыхон структурӕты оперативон куыст. Афтӕ ма президенты бынаты слӕудӕй фӕстӕмӕ сӕ фыдракӕндты тыххӕй ахст ӕрцыдысты цалдӕр бӕрнон адӕймаджы дӕр. Вопросов очень много, и, конечно, мы будем проводить проверки. Я все-таки не сторонник того, что там повальные проверки, облавы, там, аресты и так далее, и так далее. Спокойно, никуда не спеша, будем идти к тому, чтобы наши руководители понимали, что если они не чисты на руку, то они, скажем так, будут привлечены по закону. Вот это каждый руководитель должен понимать. Но поэтому для нас самое главное, подводя итоги вот вашего вопроса, подводя итоги, верни деньги, спи спокойно. Бирӕ дзырд цыд нӕ республикӕйы территорийыл транзиты тыххӕй дӕр. Фӕндаг байгом кӕнын рӕстӕджы паддзахад Алани дӕр ӕмбар партнер кӕй уыдзӕн, уый тыххӕй Бибылты Анатоли фехъусын кодта Петербурджы уагъдцӕуӕг ӕхсӕнадӕмон экономикон форумы дӕр. Во-первых, в плане безопасности наша дорога, она идеальна. В плане доступности она тоже идеальна. И что касается стороны, как стороны, подчеркиваю, Южной Осетии, то я считаю, что ничего в этом плохого нет. Абсолютно нет. Более того, Южная Осетия от этого получит большие дивиденды. Нӕ республикӕйы Хъахъхъӕнынады министрады дарддӕры хъысмӕт катай ӕппары не мбӕстӕгты иу хайы Хуссар Ирыстоны гарзджын тыхты хицӕн дӕлхӕйттӕ Уӕрӕсейы Федерацийы гарзджын тыхты скондмӕ бацӕуыны тыххӕй бадзырд йӕ тыхы бацыд ӕмӕ ныридӕгӕн цӕуынц ивындзинӕдтӕ. Ацы процесс цы уавӕрты цӕудзӕн, ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕн сӕ чинтӕ хъахъхъӕд ӕрцӕудзысты, стӕй сӕ службӕйы азтӕ стажмӕ хаст ӕрцӕудзысты ӕви нӕ, уый тыххӕй дӕр дзырд цыдис пресс-конференцийы. Для того, чтобы содержать армию, для этого бюджет у нас должен быть, ну, где-то, ну, миллиардов 10, наверное. С другой стороны, нам Россия говорит: ребята, мы не в том плане, никто не говорит о том, чтобы там распустить Министерство обороны, там, всех там как бы сократить и так далее, и так далее. Они говорят: мы вырабатываем единый контур безопасности. Правильно? Правильно. Вот в этом едином контуре безопасности давайте сделаем одно подразделение. Одно подразделение. И это подразделение Министерства обороны будет в полном обеспечении российского бюджета и будет находиться здесь, в Осетии, на территории 4-й военной базы. Президент Бибылты Анатолимӕ дыууӕ сахатӕй фылдӕр ныхас кӕныны рӕстӕджы журналисттӕ уымӕ радтой бирӕ фарстытӕ. Фембӕлды фӕуды президент банысан кодта, кӕддӕриддӕр цӕттӕ кӕй у журналисттимӕ фембӕлынмӕ ӕмӕ сын сӕ фарстытӕн дзуаппытӕ раттынмӕ. Козаты Дзерассӕ, Остъаты Зауыр, Куыдзиты Азӕмӕт, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Пресс-конференцимӕ ӕххӕстӕй кӕсут нӕ информацион рауагъды фӕстӕ. Журналистты дӕсныйады ахсджиагдзинад не рвылбонон царды банысан ӕрцыд знон национ массон информацион фӕрӕзты боны цытӕн цытджын мадзалы. Уыдон оперативон куысты руаджы адӕммӕ рӕстӕгыл хӕццӕ кӕны информаци. Дзыллон информацийы кусджыты архайдӕн саргъ кодта бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр ӕмӕ къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕй. Йӕ коллегӕтӕн раарфӕ кодта нӕ уацхӕссӕг Оттаты Аленӕ дӕр. 111 азы рацыд, фыццаг ирон газет мыхуыры куы рацыд, уымӕй. Ацы нысаниуӕгджын бон Хуссар Ирыстоны нысан цӕуы 1996 азӕй куыд национ дзыллон информацион фӕрӕзты бон, афтӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн ацы къабазы кусджытӕн арфӕ ракодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Уый банысан кодта, зӕгъгӕ, журналистты куысты ма хъуамӕ уа бынат мӕнг ӕмӕ хахуыр ныхасӕн. Журналисты професси у зын, фӕлӕ цымыдисон. Сегодня средства массовой информации стараются идти в ногу со временем. Помимо наших государственных газет, сайтов, телевидения, практически у каждого ведомства появились свои сайты. Образовательные учреждения выпускают свои газеты, партии выпускают свои газеты. Но сегодня с нами конкурируют социальные сети. Все больше и больше людей находятся там, и все государственные СМИ сориентировались и выставляют свои новости в социальных сетях. Если мы пропустили вечерний блок новостей на телевидении, мы спокойно можем посмотреть это в интернете. Но как бы со временем не менялись технологии по распространению информации, неизменной всегда будет оставаться работа журналистов. Мы, журналисты, никогда не знаем, каким будет наш завтрашний рабочий день. Если у большинства людей график рабочего дня спокойный, урегулированный, то для нас он бывает непредсказуемым. Желаю нашим корреспондентам, нашим журналистам, нашим редакторам всегда оставаться на волне новостей, оставаться объективными. Националон политикӕ, ахуырад, дин ӕмӕ зонады фӕдыл парламентон комитеты сӕрдар Гӕбӕраты Юрий банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйӕн уӕззау рӕстӕджыты махӕн бантыст информацион блокадӕ атонын ӕмӕ уӕды рӕстӕджы мах информацион хӕст кӕй рамбылдтам, ууыл басаст Гуырдзыстоны уӕды сӕргълӕууӕг Эдуард Шеварднадзе дӕр. Мах ӕй ничи ахъуыды кодта, ӕмӕ кӕддӕр хӕусы ӕздытӕ куы взӕрстой, сӕ къухтӕ сылӕй куы рахӕц-бахӕц кодтой. Кӕм дын къуырис ахауджын, кӕм дын дагъатӕ ныппырх сты. Ӕмӕ искуы компьютер разбал, ӕмӕ дӕ де рмӕг комкоммӕ компьютеры мыхуыр кӕнын дӕттӕ махӕй ничи. Тыхджын кӕм Ирмӕ куы уыдыста, уӕд ноджы фылдӕр та бафтинаг у. Гъемӕ дунескӕнӕг Хуыцау фӕндуффӕт нӕ ирон зӕрдӕ фарн, нӕ ирон мыхуыр, ӕз ирон мыхуыр афтӕ нӕ зӕгъын, ӕрмӕст ирон ӕвзагӕй. Иууылдӕр нӕ хистӕр сты, тугмӕ дормӕ сыввахсдӕр у хӕдоны кӕсӕгдӕр нӕ хистӕр. Мӕ ноджы размӕ сӕрон ӕвзагмӕ. Президент Бибылты Анатоли дӕр арфӕ ракодта журналисттӕн ӕмӕ банысан кодта, журналистты дӕсныйад куыд ахсджиаг у ӕрвылбонон проблемӕты фӕдыл дзурыны хъуыддаджы. Уважаемые друзья, я искренне поздравляю вас с вашим праздником. На самом деле благородным делом занимаетесь. Занимаетесь делом освещения проблем, которые существуют. Вы люди, которые не боитесь показывать проблемы, которые существуют у нас. У журналистов должна быть свобода мысли, свобода творчества, личная, внутренняя свобода. Почему? Потому что без этих составляющих свободы, наверное, ни один журналист в полной мере не напишет материал, который бы был интересен. Интересен, может быть, своей проблематикой, которую поднимает журналист, интересен своими мыслями, которые хочет изложить журналист. Желаю вам крепкого здоровья, профессиональных успехов и хороших, добрых, нужных, необходимых публикаций и материалов по телевидению. Ирон литературӕйы размӕцыды хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссын, национ культурӕ ӕмӕ традицитӕ активон пропагандӕ кӕныны ӕмӕ фыццаг номыр мыхуыры рацӕуыныл 90 азы сыххӕсты цытӕн Президенты барамындмӕ гӕсгӕ журнал «Фидиуӕг» хорзӕхджын ӕрцыд Кады орденӕй. Журналистикӕйы фадыджы стыр ӕнтысты республикӕйы уагъдцӕуӕг цаутӕ объективонӕй ӕвдисыны тыххӕй ӕмӕ национ дзыллон информацион фӕрӕзты боны цытӕн Кады орденӕй хорзӕхджын ӕрцыд газет «Южная Осетия»-йы сӕйраг редактор Хъуылымбегты Роберт. Большое спасибо за оценку моего труда. Я думаю, что этот орден – это награда всему творческому коллективу наших газет и тех структур, которые помогают этим газетам выходить. Я, пользуясь возможностью, хочу поздравить прежде всего тех людей, которые работали в средствах массовой информации. На телевидении их не так много ветеранов, но в газетах и журналах их очень много. И думаю, что они еще долгие годы проживут и будут радоваться нашим успехам, нашим статьям, материалам, радиорепортажам, телевизионным сюжетам. Хуссар Ирыстоны сгуыхт журналисты кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд газет «Хурзӕрин»-ы уацхӕссӕг Хуыбиаты Никъала ӕмӕ газет «Южная Осетия»-йы уацхӕссӕг Уазӕгты Юрийӕн. Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майдантӕй ӕмӕ кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты къорд журналисты ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзты техникон кусджытӕ. Бӕрӕгбоны цытӕн организацигонд ӕрцыд чысыл концерт дӕр. Отаты Алена, Хъоцты Александр, Медойты Ринат, информацион рауагъд «Абон». Ӕдӕппӕтӕй арӕзт ӕрцыд 53 акты. Ӕнӕакцизон продукци чи уӕй кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджыты рабӕрӕг кӕныны нысанӕн уагъд ӕрцыдысты рейдон мадзӕлттӕ. Лицензи кӕмӕ нӕ разына, уыдонӕн ист цӕудзысты сӕ базайрӕгтӕ. Ацы фарсты фӕдыл ныхас цыд Генералон прокуратурӕйы координацион ӕмбырды рӕстӕджы дӕр. Темӕ дарддӕр кӕндзӕнис нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ. Дзырд цӕуы, акцизон продукци чи уӕй кӕны, уыцы амалиуӕггӕнджытыл. Уыдонӕн развӕлгъау радтой дыууӕ мӕйы ӕмгъуыд, цӕмӕй сӕ базайрӕгтӕн самал кӕной бынӕттон акцизтӕ. Административон фӕткхалӕнты фӕдыл кодексмӕ гӕсгӕ лицензи кӕмӕ нӕ уа, уыдонӕн сӕ базайрӕгтӕ ист ӕрцӕудзысты. Амӕй размӕ Генералон прокуратурӕйы цы координацион ӕмбырд уагъд ӕрцыд, уым райстӕуыд уынаффӕ мобилон къордтӕ саразыны тыххӕй. Уымӕн йе сконды сты Мидхъуыддӕгты министрады, хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты фӕдыл ӕмӕ паддзахадон таможнӕйон службӕйы комитетты минӕвӕрттӕ. Дыууӕ мӕйы уыдон арӕзтой рейдтӕ ӕнӕакциз продукци чи уӕй кӕны, уыдон рабӕрӕг кӕныны тыххӕй. Первого числа я думаю, что уже начнутся мероприятия по оформлению этих нарушений, которые мы выявляли и профилактировали в течение 2 месяцев. Что означает оформление? То есть, если мы будем оформлять, значит, мы будем как бы сразу привлекать людей, предпринимателей, которые не приняли меры к устранению этих нарушений, к административной ответственности. Значит, это изъятие, это конфискация, это другие какие-то штрафные санкции будут накладываться на этих предпринимателей. Поэтому. Убедительная просьба ко всем, чтобы до первого числа они привели все свои документы в порядок. Значит, все те нарушения, которые были выявлены в ходе этих рейдовых мероприятий, чтобы они были устранены. Да, и первого числа, когда мы начнем свои мероприятия, чтобы потом уже не было на нас никаких обид в плане того, что мы в какой-то мере ущемляем их права или не даем им активно заниматься предпринимательской деятельностью. Наоборот, мы поощряем предпринимательскую деятельность, но в рамках закона и при выполнении тех обязательств, которые они возлагаются законами, которые действуют на территории Республики Южная Осетия. Хъалонты службӕ, таможнӕйон комитет ӕмӕ экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл хайады минӕвӕрттӕ радзырдтой, рейдон мадзӕлтты рӕстӕджы цы фӕткхалӕн цаутӕ рабӕрӕг кодтой, уыдон тыххӕй ӕмӕ банысан кодтой, ӕдӕппӕт кӕй сарӕзтой 53 акты. 53 объекта было проведено за последние месяцы на предмет наличия лицензии и, соответственно, реализации подакцизной алкогольной и табачной продукции. Хотел бы отметить, что на крайне низкий уровень поступления акцизов до начала наших мероприятий, но с начала наших мероприятий заметно активизировались платежи по акцизам на табак и алкоголь. Из 3 миллионов 232 тысяч рублей за последний месяц в бюджет поступило, за 2 месяца поступило примерно 1,5 миллиона рублей. То есть больше 50% только за 2 месяца. Но несмотря на это, еще имеются объекты, которые не взяли лицензию на продажу алкогольной продукции. У нас за последний месяц к нам обратилось 36 предпринимателей, из них 8 было в июне и 18 лицензий выдано в июле месяце. И рост есть, но все-таки есть объекты, которые еще не взяли лицензию и, соответственно, продают товар без акциза. Мы только на розничную торговлю. На розничную, да. На оптовую пока не обращались. Не обращались, да. За текущее время было оформлено у нас 1060 литров водки, 527,5 литров коньячной продукции, 597,5 литров шампанского, плюс 2400 пачек табачных изделий. Вот. По ним было взыскано где-то около 20 тысяч рублей. Вот. Также хочу отметить, что мы задекларировали только у нас декларации были оформлены только 13 предпринимателей. Обращаюсь к другим предпринимателям, которые незаконно завезли на территорию Республики Южная Осетия акцизные товары, чтобы они до 1 числа, как сказал генеральный прокурор, чтобы обратились в Государственный таможенный комитет, в нашу бухгалтерию и оплатили те пошлины и НДС, которые полагаются. С 1 числа будут меры приниматься такие. Мы будем работать как по 16 главе КоАП Российской Федерации. Там предусмотрено изъятие и впоследствии санкции, есть такие санкции, как конфискация и штраф от половины до полной стоимости товара. Экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управленийы 1 августӕй райдайдзӕн алкоголон продукцийы гъӕд бӕрӕг кӕнын. Ацы фӕтк чи фехала, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ конд цӕудзысты административон бӕрндзинадмӕ ӕмӕ куы бахъӕуа, уӕд та ист цӕудзысты ноджы карздӕр мадзӕлттӕ. Будут сейчас вот с 1 августа будет процесс. С 1 августа, то есть свидетельство о постоянном учете первым друга, чтобы не занимались незаконной предпринимательской деятельностью предпринимателей. Будут проверяться качество алкогольной продукции, будут проверяться трудовые соглашения с работниками предпринимателей. И нарушения будут все задокументированы и направлены в суд или в прокуратуру. Если будут материалы собраны для уголовного дела, то будет возбуждаться уголовное дело. Достаточно отреагировать только кодексом об административных правонарушениях, а в последующем уже будем тогда отслеживать этих предпринимателей, которые не принимают никаких мер для устранения этих нарушений, которые выявляются. Регистрацигонд чи нӕу, уыцы амалиуӕггӕнджытӕ та закъонмӕ гӕсгӕ хӕсджын сты сӕ архайд срегистраци кӕнын. Мидхъуыддӕгты министрад, экономикон фыдракӕндты ныхмӕ тохы фӕдыл управлени ӕмӕ хъалонтӕ ӕмӕ фиддонты комитет сӕ бафӕдзӕхсыны тыххӕй уыдонмӕ развӕлгъау барвитдзысты фӕдзӕхсӕн гӕххӕтт ӕмӕ сӕ бафӕдзӕхсдзысты. Да, после уведомления, я думаю, что у вас будут все возможности для применения к ним мер уже административного воздействия. То, что у нас более 2 миллионов идет рост пополняемости бюджета по акцизным товарам только за эти 2 месяца, это говорит о том, что отдельные предприниматели, они очень сознательно к этому подошли, отнеслись к нашим требованиям и вносят свой определенный вклад в бюджет Республики Южная Осетия. То есть они работают над устранением тех нарушений, которые выявляются на месте. Да, то, что касается других предпринимателей, которые как бы непреклонны перед законом, они будут, наверное, нести ответственность уже в другом порядке. Санкции, я думаю, что в уведомлениях все будет расписано для того, чтобы они осознавали, какую ответственность они могут понести за те или иные нарушения. Коцты Зӕринӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд «Абон». Чысылӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕнд уыд йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын. Нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы Федерацийы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Сӕ иу не мзӕххон Джиголаты Виктория. Уый Мӕскуыйы стоматологийы факультет фӕуыны фӕстӕ йӕ ахуыр адарддӕр кӕндзӕнис ординатурӕйы ӕмӕ нӕм стӕй ӕрыздӕхдзӕнис цӕттӕ специалисттӕй. Фидӕны стоматологимӕ ныхас кодта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Стоматологы професси у вазыгджын ӕмӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, уымӕ гӕсгӕ популярон у нӕ фӕсивӕды хсӕн. Фидар ӕмӕ ӕнӕниз дӕндӕгтӕ, фӕлмӕн ӕмӕ рӕсугъд мидбылхудт сты алы адӕймаджы бӕллиц ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ ацы професси хорз чи зоны, уыдонӕн адӕмы хсӕн ис хорз ном. Не мзӕххон ӕвзонг чызг Джиголаты Виктория каст фӕцис Мӕскуыйы Уӕрӕсейы адӕмты хӕлардзинады университеты стоматологийы факультет. Уый ма скъолайы куы ахуыр кодта, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ фӕндыд йӕ цард медицинӕимӕ сбӕттын ӕмӕ Колыты Аксойы номыл лицей каст фӕуыны фӕстӕ бацыд ацы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонмӕ. После окончания школы в 2012 году я поступила в Российский университет дружбы народов на медицинский факультет, на стоматологию профиль. Это было мое решение. Родители были в некой части против, потому что они хотели, чтобы я поступила на другие факультеты, но я с детства мечтала быть в отрасли медицины, и, можно сказать, я исполнила свою мечту. Виктория ацы аз каст фӕци стоматологийы факультет ӕмӕ цӕмӕй ацы дӕсныйадыл ахуыр адарддӕр кӕна, уый тыххӕй йӕ документтӕ бадӕтта ординатурӕмӕ. Сейчас активно работаем над тем, чтобы я попала в ординатуру. То есть документы уже поданы, в ожидании. Это очень напряжный тоже момент. То есть, когда ты не знаешь, вроде все по баллам сходится, вроде все хорошо, но все же некое волнение все же присутствует. Вот. Ответа пока нет, будет попозже. Ахуыры рӕстӕджы райгуырӕн бӕстӕй дард чи вӕййы, уый сӕмбӕлы цардагон зындзинӕдтимӕ, фӕлӕ дын царды нысан куы уа, исты хъуыддаг саразын куы сфӕнд кӕнай, куы йӕм тырнай, уӕд ӕппӕт зындзинӕдтыл дӕр уӕлахиз кӕндзынӕ. Ахӕм у Виктория дӕр. Поступили со мной с Южной Осетии также мои друзья. Мне было легко все это время вдали от семьи учиться только потому, что были родные лица, родные люди, с которыми все же можно было поделиться там своими сложностями определенными, без которых не обойтись. Ахуыры фӕстӕ Виктория фӕнд кӕны иуцасдӕр рӕстӕг Уӕрӕсейы акусын, цӕмӕй райса куысты фӕлтӕрддзинад ӕмӕ уый фӕстӕ цӕттӕ специалисттӕй фӕстӕмӕ райгуырӕн Ирыстонмӕ ӕрыздӕха. Работать я, конечно, больше бы хотела первое время поработать в Российской Федерации, то есть в Москве. Я бы хотела больше, конечно, набраться опыта там, чтобы что-нибудь новое и новые технологии, новый материал привезти сюда, то есть с собой, со своим опытом, и уже начать здесь работать. Алы аз дӕр студенттӕ практикӕ фӕцӕуынц Уӕрӕсейы клиникӕты, фӕлӕ Виктория ӕрвылаз дӕр практикӕ рацӕуы ам нӕхимӕ. Афтӕмӕй фылдӕр рӕстӕг арвиты йӕ бинонтӕ ӕмӕ йе ввахс адӕмы хсӕн. Ныртӕккӕ нӕ фӕсивӕдӕй бирӕтӕ ахуыр кӕнынц Уӕрӕсейы алыхуызон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты. Цы професситыл ахуыр кӕнынц, уыдон та ӕнӕмӕнгхъӕуӕг сты нӕ адӕмы хӕдзарады рӕзты хъуыддагӕн. Ӕмӕ ахсджиаг у, цӕмӕй сӕ алчидӕр ӕрыздӕха фӕстӕмӕ. Уый тыххӕй та сын ам саразын хъӕуы уавӕртӕ цӕрынӕн ӕмӕ кусынӕн. Кокойты Анжела, Чехойты Альдина, информацион рауагъд «Абон». Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15-ӕм июлы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕни ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 12, ӕхсӕвы 16 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕни Дзауы районы дӕр. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 3 ӕхсӕвы 2 градус. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕни Къуайсайы дӕр, изӕрырдӕм рауардзӕн чысыл къӕвда. Уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 29 ӕхсӕвы 11 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 25 ӕхсӕвы 14 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30 ӕхсӕвы 2 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕрттӕ фӕдӕмӕл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.